Soleil couchant, merveilleux tableau que la vue découvre à la pensée. J'aime les soirs sereins beaux, j'aime les soirs, soit qu'il dort le front des antiques manoirs, ensevelis dans les feuillages, soit que la brume au loin s'allonge en pan de feu, soit que mille rayons brisent dans un ciel bleu, à des archipels de nuages. Oh, regardez le ciel, sans nuages mouvants, amoncelé là-haut sous le souffle des vents, groupent leurs formes inconnues. Sous leur flot par moments flamboie un pâle clair, comme si tout à coup quelque géant de l'air tirait son glaive dans les nuits. Le soleil, à travers leurs ombres, brille encore, tantôt fait à l'égal des larges dômes d'or, luire le toit d'une chaumière, où disputent au brouillard les vagues horizons, où découpe en tombant sur les sombres gazons, comme de grands lacs de lumière. Puis voilà qu'on croit voir, dans le ciel balayé, pendre un grand crocodile au dos large et rayé, aux trois rangs de dents acérées. Sous son ventre plombé glisse un rayon du soir, son nuage ardent luise sous son flanc noir, comme des écailles dorées. Puis s'adresse un palais, puis l'air tremble, et tout fuit. L'édifice effrayant des nuages détruits s'écroule en ruines pressées. Il jonche au loin le ciel, et ses cônes vermeils pendent de pointe en bas sur nos têtes, pareilles à des montagnes renversées. Ces nuages de plomb, d'or, de cuivre, de fer, où l'ouragan, la trombe et la foudre et l'enfer dorment avec de sourds murmures. C'est Dieu qui les suspend foule aux cieux profonds, comme un guerrier qui pend poutre des plafonds sur retentissantes armures. Tout s'en va. Le soleil, d'en haut précipité, comme un globe de rein qui, rouge et rejeté, dans les fournaises remuées, en tombant sur leur flot que son choc désunit, fait en flocons de feu jaillir jusqu'au zénith l'ardente écume des nuées. Oh, contemplez le ciel, et dès qu'a fui le jour, en tout temps, en tout lieu, d'un ineffable amour, regardez à travers ses voiles. Un mystère est au fond de leur grave beauté. L'hiver, quand ils sont noirs comme un linceul, l'été, quand la nuit les brade d'étoiles.
lumière s'enfuit des cieux, sous leur transparent voile. De moment en moment se hasarde une étoile. La nuit, pas à pas, monte au trône obscur des soirs. Un coin du ciel est brun, l'autre lutte avec l'ombre. Et déjà, succédant au couchant rouge et sombre, le crépuscule grimère sur les coteaux noirs. Et là-bas, allumant ses vitres étoilées, avec sa cathédrale aux flèches dentelées, et tour de son palais, et tour de sa prison, avec ses hauts clochers, sa Bastille obscurcie, posée au bord du ciel comme une longue scie, la ville où mille toits découpent l'horizon. Ah, qui m'emportera sur quelque tour sublime, d'où la cité sous moi s'ouvre comme un abîme, que j'entende, écoutant la ville où nous rampons, mourir sa vaste voix, qui semble un cri de veuve, et qui, le jour, gémit plus haut que le grand fleuve. De grands fleuves irrités luttant contre les ponts, que je vois, à mes yeux en fuyant à Paris, les étoiles des chars se croiser dans les rues, et serpenter le peuple en les trois carrefours, et tarir la fumée au bout des cheminées, et, glissant sur le front des maisons blasonnées, sans clarté naître, luire et passer tour à tour, que la vieille cité, devant moi, sur sa couche, s'étende, qu'un soupir s'échappe de sa bouche, comme si de fatigue on l'entendait gémir, que, veillant seul, debout sur son front que je foule, avec mille bruits sourds d'océan et de foule, je regarde à mes pieds la géante dormir. Plus loin, allant plus loin, au feu du couchant sombre, j'aime à voir dans les champs croître et marcher mon ombre. Et puis, la ville est là. Je l'entends, je la vois, pour que j'écoute en paix ce que dit ma pensée, ce Paris, à la voix cassée, bourdonne encore trop près de moi. Je vais fuir assez loin pour qu'un buisson me cache, ce brouillard que son front porte comme un panache, ce nuage éternel sur ses tours arrêtés, pour que du moucheron qui brille et qui passe, l'humble et grêle murmure efface la grande voix de la cité. Sur des ailes, dans les nues, laissez-moi fuir, laissez-moi fuir, loin
des régions inconnues. C'est aussi rêver, languir. Laissez-moi fuir vers d'autres mondes. C'est aussi, dans les nuits profondes, suivre un phare, chercher un mot. C'est assez de songes et de doutes. C'est de voix que d'en bas j'écoute. Peut-être on l'entend mieux là-haut. Allons, des ailes ou des voiles. Allons, un vaisseau tout armé. Je vais voir les autres étoiles et la croix du sud enflammée. Peut-être dans cette autre terre trouve-t-on la clé du mystère, cachée sous l'ordre universel. Et peut-être au fil de la lyre, est-il plus facile de lire en cette autre page du ciel. Quelquefois, sous les plis des nuages trompés, loin dans l'air, à travers les brages des vapeurs, par le vent du soir remué, derrière les derniers brouillards, plus loin encore, apparaissent soudain les 1000 étages d'or d'un édifice de nuée. Et l'œil épouvanté, par-delà tous nos cieux, sur une île de l'air au vol audacieux, dans les terres libres aventurées, l'œil croit voir jusqu'au ciel monter, monter toujours, avec ses escaliers, ses ponts, ses grandes tours, quelques babels démesurés. Le soleil s'est couché ce soir dans les nuées. Demain viendra l'orage, et le soir, et la nuit. Puis l'aube, ses clartés de vapeurs obstruées, puis les nuits, puis les jours. Pas du temps qui s'enfuit. Tous ces jours passeront, ils passeront en foule, sur la face des mers, sur la face des monts, sur les fleuves d'argent, sur les forêts où roulent, comme un hymne confus des morts que nous aimons. Et la face des eaux, et le front des montagnes, ridés non vieillis, les bois toujours verts, cirons rajeunissants. Le fleuve des campagnes prendra sans cesse au mont le flot qu'elle donne aux mers. Mais moi, sous chaque jour courbant plus bas ma tête, je passe, et, refroidi sous ce soleil joyeux, je m'en irai bientôt, au milieu de la fête, sans que rien manque au monde, immense.